Donc leḥwayeǧ i d-ufiɣ en commun neɣ tcabeh ar tudrin-nneɣ i yellan deg tmurt n Leqbayel. Donc dagi daɣen presque, apparemment c'est un village touristique. Llant aṭas n leḥwayeǧ ad nvisiti dagi. Llan les musées. Azul ay ipupaḥen, j'espère bien que tellam. Ass ajdid, le vlog ajdid. Donc ass-a, par curiosité, ad ruḥeɣ ad visiter yiwen le village dagi deg Fransa. Ad ẓreɣ acu yellan la différence gar les villages dagi, les villages n tmurt n Leqbayel. Donc qqimet yid-neɣ ar taggara la vidéo, ar tufat. Voilà imeddukal, aql-aɣ nelḥeq-d le village-agi. Le village-agi isem-is Giverny, yezga-d deg la Normandie toujours. Donc akka tettwalim akkagi, mauvais temps. On dirait mačči yiwet tmurt akk zgelli d iṭij tura tak lehwa. C'est pas grave, donc qqimet yid-neɣ ad ndécouvri le village-agi ensemble. Akka tettwalim dagi xedmen parking, yella même ikessar yiwen le parking daɣen d ameqqran. Parce que normalement, akka tettwaliḍ akkagi, interdit ad tkecmeḍ ar daxel le village-nni s ṭumubil, balak ulac lewseɛ, balak iberdan meẓẓiyit. Donc qqimet yid-neɣ. Voilà imeddukal, aql-in tura leḥqeɣ-d à l'entrée principale n le village-agi. Apparemment c'est un village touristique. Llant aṭas n leḥwayeǧ ad nvisiti dagi. Llan les musées, llan les jardins, yella le jardin de Claude Monet. Claude Monet-agi c'est un artiste peintre i yettwassnen deg le monde entier. Ttasen-d merra deg tɣemmar n ddunit akken ad walin axxam-is, akken ad walin lxedma i yexdem. Donc qqimet yid-neɣ, ad nkemmel lwaḥid, ad ndécouvri akk annect-agi ensemble. Aql-aɣ officiellement nekcem-d le village. Donc akka tettwalim akkagi, iberdan wessiɛit, normal. Par contre, ulac win i yettgarin dagi, ulac win i yettcirculin dagi, à part les habitants n le village-agi yesɛan le droit ad kecmen s les véhicules neɣ ad garin. Sinon, parce que imagine deg ṣṣif avec les touristes akkit, ur tettafeḍ ara amek ara tbujiḍ dagi, ad tili la circulation. Voilà, c'est pour ça i xedmen les parkings, xedmen ttawil, ad tgariḍ, u ad tkecmeḍ à pied, ad tḥewseḍ, ad tvisitiḍ le village tranquille. Donc ad nkemmel. Voilà imeddukal, donc d wagi i d l'artiste peintre Claude Monet, ilḥeq-d ar Giverny en 1890, yuɣ lqaɛa, une propriété teqqel d agla-s, ixdem deg-s un jardin magnifique. En même temps, netta c'est un artiste, ixeddem les tableaux, les dessins, i yeqqlen meɛrufit merra deg le monde entier. Ttasen-d partout, axxam-is tura parce que yeqqel d le musée. Deg mi yemmut, arraw-is fkan-t i ddula, texdem-it d le musée, donc ttẓurun-t lɣaci. Ass-agi, je pense pas ad t-naf yeldi, teẓram la période-agi amek. Donc c'est ça, ad nkemmel ar zdat ad nẓer d acu yellan. Aql-aɣ ad nteddu lwaḥid ad nettdécouvri kif kif-nneɣ. Par exemple, dagi d le musée. Dagi, est fermé, bien sûr, la période-agi. Wagi, donc, yenna-yak, c'est un musée des impressionnistes. C'est des artistes peintres daɣen akkit. Lxedma-nsen merra, tak les tableaux-nsen dihina. Dommage, ur nezmir ara nekcem ad t-id-nẓur. Ad nkemmel ar zdat. Le mauvais temps, mais normal. Lɛali-t quand même wass-a. Donc, aql-i ttedduɣ kan à peu près. Am nekki am kunwi, puisque c'est la première fois d-ruḥeɣ ar dagi, donc ad découvrir kan. Remarque daɣen les commerces akk ɣelqen, teẓram amek la période-agi. Wagi d le plan, ad ufiɣ le plan dagi, le plan n taddart-agi. Ad ɛeddiɣ ad ṭilleɣ bac ad sɛuɣ à peu près l'idée, ad d-qqleɣ ɣur-wen ad nkemmel. Atan ay imeddukal, nleḥq-d la propriété n Claude Monet. Nfi wen-d-hedṛeɣ zgelli, donc tdémarri sagi, ama d dihin. Axxam-is, l'atelier-ines, qqlen akk tura d lmusée, ttẓurun-ten medden. Donc tura, ma nufa ad nekcem, ad nekcem. Ma ulac ad d-ṣewreɣ ayen i zemreɣ ad d-ṣewreɣ. Qqimet yid-neɣ. Atan ay imeddukal. Lǧiha-agi merra d l'atelier. Wihin d axxam-is. Les jardins ukessar akk. De toute façon, wessiɛ mliḥ. Atan ay imeddukal, tura ilḥeq ɣer wexxam d les jardins n Claude Monet, mais apparemment akken d-yettban c'est fermé. Atan xemmen dagi belli c'est fermé. Fondation Claude Monet. Akken i s-xemmen akken i Meɛtub, ad t-yerḥem Rebbi. Fondation Meɛtub Lwennas. Donc, deg mi yemmut, cci-s merra yeqqel d lmusée. Fkan-t i ddula, xedmen-t d lmusée, ttẓurun-t medden. Lebha akk i tansa ara ɛedda, ulac, fermé merra. Les portails akk ɣelqen. Ulac akk ansa tekkeḍ. Ma ṣewwer ulac. Ilaq ad ṭṭileɣ wa beɛḍ iremjen kan. Ad greɣ la caméra. Ulac. Atan ufiɣ-d yiwen wermuj dagi. Ad sya ad kecmeɣ ad greɣ la caméra ad nẓer. Donc, axxam-nni n Claude Monet ur nezmir ad nekcem, c'est fermé. Donc, je profite ad ẓreɣ le village-agi. Dagi atak bennun akkit la pierre blanche. Akkit axxam-nsen akk presque kif kif. Yerna nutni daɣen xedmen axxam-nsen bien. Tellement c'est une zone touristique. Xedmen akk axxam-nsen bien, les jardins. Zeddiget lḥala. Wagi d restaurant, tura fermé. Wagi d l'hôtel. Donc restaurant-agi, dagi ttnejmaɛen zik les peintres. Wagi d-ittruḥun ttnejmaɛen d Claude Monet. Zdaxel, akken tella yiwet la terrasse. Yesɛa l'atelier dagi daɣen Claude Monet. Mazal-itt intact akken. Voilà, imeddukal, donc leḥwayeǧ i d-ufiɣ en commun neɣ tcabah ar tudrin-nneɣ i yellan deg tmurt n Leqbayel. Donc dagi daɣen presque ixxamen akk i teswedɣeɣ d lqermud. Rnu-yas la verdure, les jardins, donc ulac mliḥ la différence. Voilà, imeddukal, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen i yeqqimen yami d taggara. Nleḥq-d à la fin la vidéo. J'espère teɛjeb-awen. Si c'est le cas, zuzret-tt d yimeddukal-nwen, ǧǧet-aɣ-d un commentaire, fket-aɣ-d ṛṛay-nwen ma yeɛjeb-awen le village-agi. Ad wen-d-iniɣ ad nemyagret prochain vlog neɣ la vidéo i d-iteddun, ncallah.